Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Нохчий мел волла берша сий башха хуьлу яц, сагиг деш къамел ду яра, я къамел до конца ладугӀар, дехар до шуьга. ХӀу олу цунах, таханлерчу дийнахьа муьлхха пачхьалкхе вай дахана дӀаиттича, иштта кӀортахьа ала айбина нохчо ву со аьлла, латташ йолуш ду вай. Сен ду вай ворхӀе дайша дуьйна хьадахьаша, сий ду иза. ЦӀе ю иза вайн ворхӀе дайша дуьйна дӀаиттина, вай дайша лара а еш, вайга хьакховдийна цӀе ю иза. Таханлерчу дийнахьа керста нах кхоьллина болу я гӀирс, я Инстаграм волуш болу гӀирс баьхьна, чӀогӀа и цӀе талхош лаьтта вай. Инзаре кхин хила йиш йоцуш, чӀогӀа ущерб ю окху вай нохчийн цӀенна а, нохчийн сийна а нанести еш, оцу вай вайна юккъера боьха хӀуманаш именно нанести еш, ущерб ю иза. Кху чу а хойшина, дегӀан меженаш гойтуш, юьхь тӀе штукатуркаш хьекхина, шаьш хӀун юьйцу ца хууш, шаьш хӀун лелайо а ца хууш, эфире а ховший, боьха а, цӀена а юьйцуш, цу чу гӀазкхий, арабаш а, таджикаш, узбекаш ховш бой, цхьа догнаш йоьхкуш, цхьа пайда мел боцу комментарийш юьйцуш, и нах бу бехаш, дийнахь буьйсанна. Обязательно Чечня, Гудермес, Аргун, и вай городаш яц, Грозный, иш отмечать еш, шаьш Нохчийчуьра дуй, шу Нохчийчуьра дуй а хоуьйтуш, обязательно шаьш лелош бу боху, иштта лелош нах бу уьш. Иштта боцурш а кхин а блогерш а йолуш, цхьа хӀуманаш ю вайн юкъе, цхьа а пайда бахьаш йоцуш, цхьа блоган пайда бан йиш ма ю, блогах пайда бала йиш ю. Блоган нормально хила йиш ю, цхьа дика хӀума хьоьхуш хила йиш ю, пайде хӀума хьоьхуш хила йиш ю. Но шаьш са къуьйруш гойтуш, гитара лоькхуш гойтуш, цхьа купил айфон, купил это яхаш, цхьа хӀуманаш, цхьа миска нахах кхаьрдаш санна, цхьа а хьаболуш, шен къоман пайда боцуш, шен динан пайда боцуш цхьа хӀуманаш ю кху чу яьржина. Вай сий тӀекхийча нах бу шуна уьш, валлахӀи, бу уьш, вай сий дойуш нах ма бу уьш, тахана вайна дӀа а хӀоттийна йолу цӀе йойуш нах ма бу уьш. Тахана 100 саг бен уьш вацахь, кханалерчу тӀейогӀуш йолу поколение юкъехь тысяча хир ву и санна волу саг. Следующее поколение 100 тысяч хир ву уьш, иштта геометрический прогрессия царна хьала ирахӀоттийна йолуш тоба ю шуна иза. И тоба вай тахана саца ца йойхьа, вайна чӀогӀа бале дегна долуш хӀума ду шуна иза кхана. Иштта боцурш кхин а дакъаза болу, кхин а хужа нах бу вайн юкъахь. Канаде вахана вехаш волу шиъ, хӀума, адам алиш юьйцу ца хаьа суна, цара шиъ, ас мила вуьйцу примерно тӀаьхьакхуьуш ду шу, Амин, Висхан яхаш цхьа ши хӀума ю. И шиъ Германе яхана еха мовсарий, и тайпа хӀуманаш вайн юкъа яьржарг ю шуна тахана вай, я иша совца ца бойхьа. Совца муха бан беза, царна тӀаьхьа бойла, царна тӀаьхьа герш детта, аьтту бац массеран, иш кара а ца бо, иш Ӏедало лийча а беш лелош нах а бу уьш. Вай хӀун дан деза, иш Инстаграм чохь хуьлийла иза, Телеграм чохь, мичча а сайт чохь, Ютуб чохь иш хилча, и нехан аккаунташ заблокировать еш, нахана иш буй баций вай ца хаьттичхьана, и нах шаьш совца волуш нах бу. И нах дешёвый известностан тӀехь бойла лелаш нах бу, иш нах вай сий дойуш арабойла нах бу. И нах вай совцабан безаш нах бу. Тахана оцу хӀуманна ойла еш, оцу хӀуманна дог леш вай, нохчийн къомах дог леш вай, Мединатера цхьа дика бусалба ваша ву вай Султан олуш, Панкисера. Оцо кхоьллина цхьа группа ю цу чохь. Оцу группи чохь на данный момент 900 саг ву. Оцу группа чу кхайкхар дуьхьа, оцу группа чу шу иштта пригласить деш, ас йоккхуш видео ю яра. Оцу группи чохь оха хӀун до, пхиъ, ялх или 10 хуьлийла иза, уггар дукха 10 хуьлу иза, дийнахьа ссылка кхуссу цу чу. Оцу вайн юкъера пайда болчу хӀуманаш яц, оцера ссылка ю чу кхуссучуьнга. Оцу чуьра массо а саго дехьа олий жалоба до хьийца цунна. Оцу жалоба дахьийча ровно ши-кхо де далахь, и аккаунт тухий дӀадоккху. И аккаунт там юха восстановить дало олу цхьаччара. Вай я юха а чу кхуссург ю, ссылка юха а доккхуьйтург ду. 10-за а доккхуьйтург ду, 15-за а доккхуьйтург ду. И саг къарваллалца вай оцу саге царна иштта тӀом беш лаьттар долуш ду. Кхин а цхьа нах бу вайн юкъе, хьан хӀун бала бу, шу а лелош балехь а олуш. Цхьа нах бу, сан бала бу кхана лама, сан тӀаьхьий, берш нохчийн тӀаьхьий, шу санна йолу хьакхий, жӀаьлий, цхьа барране хьисапехь йолу хӀуманаш яц, шу санна йолу дакъаза йолу, шайн деден цӀий а ца хууш йолу, шаьш хьанах хьайойла ца хууш йолу, цхьа с берегов Каспия хьаяьккхина йолу шу яц, шу боьхалла яц тхан махка еана йолу, шух терра тӀаьхье кхоьруг ю тхан гӀойра Ӏад ду техьа. 14-15 шо кхаьчна долу бераша, церан мировоззрение, церан дог-ойла кхоллаелла ца хуьлу. Ткъа иша шу санна йолу берш йоцуш долу задарчий дуй, шу санна долу. къотӀалла дина хӀуманаш ю шу санна йолу. Шу аккаунташ тӀе ма бовллехьа, шу 80 тысяч хуьлийла, 40 тысяч хуьлийла, подписчик ма гинехь, церан ойла хуьлу-кх церан, хьажа, уккхал нах бу хӀара поддерживать беш, уккхал подписчикаш бу кхунна, значит, кхо лелош дерг нормальный хӀума ду-кх олий, и шу некъ лелабан буьйлало. Оцу нехан 19 доцчу кхаччалц цара некъ лелабой, церан мировоззрение кхоллаелчул тӀаьхьа уьш байа а ца байахь, вай никогда в жизни уьш переубедить бен бац, оцеран дог-ойла хуьйцург а яц. Тахана вайн тӀехь беш боккха болх бу хӀара. Тахана я некъ болича, иштта нохчийн къоман за сохранение чеченского народа аьлла, иштта хӀума долича, нацисташ ду шу, бусалба динехь нацизм магийна яц олуш хӀуманаш ю. Шу нацизм юй, кхидерг дуй яхаш, шу теп-теп-теп-теп яхаш, шу болтать гӀерташ, шу котамаш яц кху чу охьаховшийна кукарекать еш йолу. Шу цига Султанца цхьаьна цхьа а проблема йоцуш, шу любое время аша дӀа оттинчу хенахь, шу цхьаьна именно дин тӀехь хьадисашца, виъ имамица, любой иджма хуьлийла, фетвашца, именно бух болу хӀуманашца шуна вайх бакъ мила ву дӀахоуьйтур долуш Султан а ву шуна вехаш. Любое время шу гезаршна, шу пайда боцучу хӀуманашна, шу ши-кхо хьадис дуьйши интернет чуьра, шу хьайогӀий, шу нацизм, ца нацизм яхаш йолу гезаршка луьйш деш къамел ду хӀара. Шен къам дезар, шен къам сохранить дан гӀертар а, шен къам къамхийтар а нацизм елехь, сол воккха нацист кху дуьнен чохь вац шуна. Со нацист хила реза ву, сайн къам дезачу со нацист хуьлуш вара. Суна сайн къам ца деза, я мусульманин, я не чеченец яхаш къамел ас никогда в жизни дерг дац. В первую очередь со бусалба ву. Шеко яц, цу тӀехь со Дела цхьаъ веш, пайхамар цунна пайхамар хилар а къобалдеш са бу со, но сайн нохчи хилар а на втором месте лаьтташ ду шуна со. Любое время, миччахь со хилча а. ХӀунда аьлча со нохчи хилар доккха дозалла ду тахана. Любой кхуза араваьлча, любой меттехь со нохчи ву аьлча, суна кхин цхьа а хӀума ца уьйш, уже готовый цӀе ю сан лаьтташ. ТӀаккха ас муха ца до, дозалла муха ца до ас сайн нохчи хиларна. И цӀе сохранить ян арадевлла ду тхо, Дала мукъалахь, тхо а ду, шу а ду. Тахана тӀом хӀума тӀеяхахь, хало тӀеяхахь, къаьхьа де дер ду яхаш, кӀентий мукъачохь вай хӀун дерг ду, вежарий? Уккхал шозза-кхозза бен тӀе пӀелг таӀба ца беза, и ссылка хӀума заблокировать яйта. И вай ца далуш хилча, вай тӀом хӀума тӀеяхахь вай хӀун дерг ду? Айша Ӏуьйла лайш просто, вай цхьа а хӀума дерг дац, цундела тахана дуьйна вай некъ дӀаболош бу шуна масштабно. И некъ буьйдуш тхан бутт хан яра, амма тахана вай ший верг тӀетаьӀа ву цунна, Дала мукъалахь. И къамел дахделар сан шеко йоцуш, максимально коротко, сиха а даа хьажар со, яра массо а хӀума чу а лоцуш, шу кхунна полный тӀаьхьакхиийта хьажар со. Кхунна ладогӀарна, кху терго ярна АллахӀ реза хуьлда шуна. Вай оцу гӀуллакхана тӀетаьӀна, оцу гӀуллакхе хьаьжча, вайна ровно шо а ца оьшура и боьхалла кху чуьра дӀаяккха. Вай Далла аьтту бойла, Далла барт цхьаъ бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.